So Agartala party rok tamo hai phone phan receive khaiye. Mast joke mara. Ang bo kosto wngsuka bwle. Okra ni nani o kusun da nani o bohok bo twi jagam da. Wngna kosto wngsuka bwle. Ang bahai nini chinta khai tongmani. Tam din gosi rwkha sido. Au sang koi gana party phai thangkha. Acha. Omo chwrai phalai lila nok dangkha. Obono. Hapai jang no phalo ta. Emni khe tei khorokbwswk tongkho dara. Tongma to tai khoroknwi tongkho. Haiphano khoroksa booking jak tai khoroksa si. Chwla tongkho tar hojak ya. Dara emni khe to swngkhe to bwrwi bwsa se hamrwi phaimani. Acha. Bwrwi to kwrwi hini hima kok ya bwrwi tongo. Bwrwi am booking paikha. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Bokno rohorna wngkha, bokno, bokno. O, chwrai o bwrwi no twlangna pho, chwla nangya pho. Oga bwrwi no mar hoisinai ta. Norok ta bwsa mang phalwi chasinai norok. Ha? 18 jona, 17 jona phalwi chakha, talo phalbaiya ko. O chwrai wngkha khairok norok. Nwng borok khe khairok sano. Ai nor borok phaimanai sala. Khna di, ang basan phaibo borok bwsa bwtwi kiri khe khairok nung borok. Aswk kok sai pujai rang rimanai rang. Bada harami ho. Iko bono. पैसा ही पैसा होगा। Hari ma, hari babang. Hari, hari. Hari ma, hari. Ang rok nai hari. Hari, hari. Mana hak bagai susu kata bo phali chau di. Sa bwsa kisa kisa. Hello. Oke, eka saisi norok. O, tabo February last digi, tai khoroksa banan tongo ta. He Prabhu, Ani bwrwi no. He Hari Ram, Nabo phai booking khai phaisidi. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Khna soni phai booking khai phaisidi, kema ungklang ambo. Tabo hanchu thwrwi sima yang tong ang.